Tagi d Transworld Radio, onde moyenne 205 mètres, i kun-isiwlen s taqbaylit. Mselxir fell-awen. Deg ddunit lweqt-agi, llan aṭas medden ur numin ara s Ṛebbi. Sseḥfḍen bunadem d ibkan kkan seg yiwen n laṣel. Simnen ilemẓiyen belli mkul lǧehl, mkul lfal d ssḥur, kkan seg lḥala-nni amezwaru n bunadem. Igad isseḥfḍen lekdeb am agi, qqaren d tmusni d la science ineffun timucuha-agi ay ttamnen wid ur neɣri wara. Qqaren diɣen ulac Ṛebbi, wid yettamnen yis ur ssinen ara. Wissen ma llan gar wid ittḥessisen iḍ-agi, wid yettkellen ɣef la science, wid ur nettamen ara s Ṛebbi. Uman-agi iɛeddan, hedṛeɣ s yiwen ilemẓi i yi-d-yennan s zzux, nekkini ur umineɣ ara s wayen ur nettban ara i wallen-iw, umneɣ kan s wayen ttṣeḥḥin la science d leɛqel n bunadem. Iḍ-agi, am ddurt iɛeddan, ad nmeyyez usteqsi n wid yettqelliben tidet deg ddunit. Ad nǧaweb i usteqsi-nni, mačči s wayen iqqar leɛqel n bunadem, lameɛna s wayen i ɣ-yessefhem awal Ṛebbi. Aseqri amezwaru ila seg uqemmuc yiwen ilemẓi yesɛan ccek deg wul-is ɣef awal Ṛebbi, ma d tidet illa. Ma ulac Ṛebbi, amek ara nettkel ɣef wayen qqaren medden d awal-is? Aqcic-nni yenna-d, ǧaweb-iyi s tidet, ɛni la science d tamusni n lɛibad n tura ur beṭṭlen ara ayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi? Mačči d aqcic-nni kan yesɛan ccek deg wul-is ɣef wawal Ṛebbi. Aṭas medden lweqt-agi ugin ad ɣren awal Ṛebbi i yiman-nsen, qqaren tektabt n zik am tagi ur tesɛi ara lmeɛna fell-aɣ imi nessen neɣra lweqt-agi. Imken tesɛam ṛṛay-agi ula d kunwi. Wid inekren awal Ṛebbi ttkellixen ɣef wid yettkellen fell-as. Lameɛna leḥwayeǧ n ddunit ttɛeddayent, ula d imkelxen-nni ttmettaten. Ma d awal Ṛebbi, yettili i dayem. Wid yettkellen ɣef lektub, ttafen deg-s tazmert d tmusni ur nettwaf ara deg ddunit la science. Awal Ṛebbi d aẓru ɣef bennun ilulufen irgazen d tilawin lweqt-agi, ulamma llan wid iqqaren ulac Ṛebbi. Acḥal n wid yettkellen ɣef la science, d tamusni n bunadem, wala ɣef lumuṛ n Ṛebbi, ur sɛan ara lehna deg wulawen-nsen, alaxaṭer nekren tazmert n Ṛebbi, ttaṭṭafen deg tmusni n lxuluq-is ifennun. La science ur tbeṭṭel ula yiwen n lameṛ n wawal Ṛebbi, lameɛna tettukemmel deg wayen yettwaketben deg-s. Ma d la science, ilan d asnulfu yettbeddilen seg useggas ɣer useggas, d tamusni n wid iɣran, d tidet, lameɛna zemren ɛni igad-agi ad sbedden iman-nsen nnig lxelq-nsen? La science, d tamusni n lɛibad, tettbeddil, ur tezmireḍ ara ad tkellxeḍ fell-as i dayem. Lameɛna, ulamma igenni d lqaɛa fennun, awal Ṛebbi ur ifennu ara. La science, d tamusni i yefrez leɛqel n bunadem, lameɛna awal Ṛebbi ittmeyyiz leḥwayeǧ ur neẓri ara tiṭ, iwumi ur isli umzuɣ, ur nkeččem ara wul n bunadem. Anwa yessnen axemmem n Sidi Ṛebbi i wakken ara t-isseḥfaḍ? Yenna-d wayeḍ, ǧaweb-iyi s tidet. D irgazen i iketben la Bible, amek i neǧmen imasiḥiyen ad inin d awal Ṛebbi? Amezwaru, d acu-t awal Ṛebbi? Yettwakteb ula yiwet ccira n lektub, ur telli d ssebba ur tterǧem weḥd-s. Alaxaṭer lebɣi n bunadem deg leɛmer i d-iwwi ccira sɣur Ṛebbi. Lameɛna, imdanen imi ttuḥersen s Ṛṛuḥ Lqudus, hedṛen sɣur Ṛebbi. Ṛebbi d Ṛebbi uzmir, ur iḥwaǧ ara win ara t-iɛawnen deg lecɣel-is deg ddunit. Lameɛna yessefhem-aɣ deg wawal-is akken ixleq bunadem, iwakken ara yili d lewkil fell-as. Ɣer ass-agi, bunadem ila d axeddam Ṛebbi ikemmlen lebɣi-ines. Ulamma yesɛa Ṛebbi tazmert ad issefhem i medden lebɣi-ines s kra n leɛjeb, d irgazen i yextar iwakken yis-sen ad ikemmel lebɣi-ines gar-asen. Di la Bible, mačči mkul awal yettwenṭqen s uqemmuc Ṛebbi. S lemxilaf, aṭas imeslayen ilan deg-s d imeslayen n lɛibad. Lameɛna, akken teslam seg lina yettwakteb imdanen imi ttwaḥersen s Ṛṛuḥ Lqudus, hedṛen sɣur Ṛebbi. Imdanen-agi, s wayen nnan, s wayen xedmen, s wayen llan di ṭṭbiɛa-nsen, sfehmen-aɣ akken d wid ittaɣen lumuṛ Ṛebbi, i yesɛan tazmert ad ddun deg ubrid n lḥeqq d ṣṣfawa. D igad-agi i yesɛan lbaraka Ṛebbi. Wama wid iqelben iman-nsen ɣef lumuṛ Ṛebbi, ur sɛan ara tazmert-agi, dɛan deg ubrid n leḥram ɣef ddemma n taɣart n wulawen-nsen. Ur sɛan la tazmert ad ddun deg ubrid n lḥeqq, la lbaraka Ṛebbi. Yiwen n ṛṛsul iketben kra imeslayen n wawal Ṛebbi, icehhed s imeslayen-agi, yenna-d: "Nhedder ɣef leḥwayeǧ-agi mačči s imeslayen i yesseḥfaḍ leɛqel n bunadem, lameɛna s imeslayen i yesseḥfaḍ Ṛṛuḥ. Nfesser leḥwayeǧ ubrid Ṛebbi i medden ileḥḥun s Ṛṛuḥ Lqudus. Kul lektiba i d-yuha Ṛebbi tenfeɛ i ttaɛlim, i uḥeqqaq, i tuzzma, i ttrebga di lḥeqq, iwakken ad ittukemmel bunadem Ṛebbi, ad as-izmer i mkul ccɣel lɛali." Llan wid iḥesben la Bible tettubeddel s ufus imasiḥiyen iqqaren imiren d awal Ṛebbi. Sidna Ɛisa ittusemma d awal Ṛebbi. Win itebɛen imasiḥiyen yenna-d: "Ur ttɣilet ara usiɣ-d ad beṭleɣ ccariɛa n lenbiya, ur d-usiɣ ara ad ten-beṭleɣ, lameɛna ad ten-kemmleɣ. Ulamma ɛeddan igenni d lqaɛa, ur yettɛedday ara si ccariɛa ula d yiwet tinqiḍt neɣ yiwen sṭer n lḥerf, alamma kemmlen irkul leḥwayeǧ yettwaketben." Ɣer ass-agi, ttilin leḥwayeǧ ittukacfen zik, ittukemmlen di lweqt-nneɣ. Mazal ttilin aṭas n leḥwayeǧ ittwaketben deg wawal Ṛebbi, ur nettukemmel ara, mazal. Lameɛna imi nessen d Ṛebbi iḥersen medden, ikacfen ɣef leḥwayeǧ-nni, nessen diɣen kulci ad iḍru akken ittwakteb. Ulamma la Bible tettwakteb cwiya bcwiya s ufus n medden imxalfen lmudda n 1600 iseggasen, imeslayen-is ɛedlen, ttaɛlim ay sḥefḍen d yiwen. Yerna ulamma ttwaketben aṭas tektabin deg ddunit s ufus n medden, ala d la Bible i idumen si lqurun ɣer lqurun, imi d awal Ṛebbi ur nfennu ara. Ǧaweb-iyi s tidet, i d-yenna wayeḍ. Win iqqaren la Bible, ɛni yezmer ad yamen s tidet ḍran zik leɛǧayeb-nni ɣef tcehhed? Yemken llan wid ur neɣri wara la Bible, wid ur nessin ara leɛǧayeb-nni ixdem Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit. Isufuɣ lejnun s tazmert n wawal-is, irra iẓri i yiderɣalen, yessekker-d lmegtin. Yiwet tikkelt, ihegga-yasen lqut i 5000 irgazen d tlawin d warraw-nsen, s xemsa tixbizin d sin iselman i s-ifka yiwen uqcic. Tikkelt nniḍen, yufa iman-is di teflukt, tekker-d tbuciṭant deg lebḥer, lameɛna yeḥkem ɣef waḍu armi yethenna. Tella lehna tameqqrant. Llan wid iḥesben ayen yettwaketben ɣef leɛǧayeb-agi d timucuha, ur nezmir ara ad namen ḍran ṣṣeḥ. Acḥal d abrid, wid iqqaren akkenni d wid iɣran la science, umnen kan ayen yezmer ad iḥeqqeq leɛqel n bunadem. Ma d nekkni itteklen s lekmal ɣef tazmert n Ṛebbi, numen ḍran leɛǧayeb-nni, akken yettwakteb deg wawal Ṛebbi. Ad tinim, acuɣef ihi Ṛebbi ur ittuqam ara leɛǧayeb am igi di lweqt-nneɣ tura? Numen ula d tura Ṛebbi ixeddem leɛǧayeb gar wid i aɣ-d-izzin, akken i ten-ixdem zik. Lukan ur iruḥ ara lḥal, zemreɣ ad ken-ḥkuɣ amek iḍebber fell-i Ṛebbi acḥal d abrid, mi ufiɣ iman-iw deg ḍḍiq, neɣ mi sɛiɣ anezgum. Zemren ad cehden aṭas n lmumnin ɣef lxir n Ṛebbi fell-asen di lewqat iweɛṛen. Acḥal d abrid Ṛebbi ur ixeddem ara leɛǧayeb fell-aɣ, alaxaṭer ur numin ara yezmer. Nettkel ɣef tazmert-nneɣ, neɣ ɣef leɛqel-nneɣ ilan d ulac. Yiwet tikkelt, yettwakteb Sidna Ɛisa ur ixdem ara aṭas n leɛǧubat deg yiwet taddart, alaxaṭer imezdaɣen-nni ur uminen ara yis. Mebla laman, ur nezmir ara ad neɛjeb i Ṛebbi. A leḥbab, ɣer Ṛebbi uzmir, kulci ishel. Ma tugim ad tamnem yella, yezmer, d kunwi kan ara iɛetben. Lxatima, ɣur-wet ay aytmaten, albaɛḍ seg-wen ad yesɛu ul n dir mebla laman, alamma iwexxer ɣef Ṛebbi lḥi. Laman d ttaḥqiq n wayen nettraǧu, d abeggen belli ayen ur nettwali ara d ṣṣeḥ. S laman-nni ay ten-id-iwweḍ ccehda imezwura. S laman ay nefhem tettwuṣef ddunit s wawal Ṛebbi, akkenni ayen nettwali ur yettwaxdem ara s leḥwayeǧ ibanen. Akken iqqar ṛṛay n bunadem di la science. Alaxaṭer anwa yessnen ṛṛay n Sidi Ṛebbi? Anwa yellan d amḍebber-is? Anwa i s-ifkan kra d amezwaru iwakken ad as-d-yuɣal? Seg-s, yis, i netta ay llan irkul leḥwayeǧ, i netta lɛaḍima di lqurun akk. Amin. Nefṛeḥ nezzeh s tebratin i aɣ-tketbem, lameɛna imken aṭas yid-wen ur nektib ara mazal. Nebɣa ad awen-nceggeɛ tektabin n wawal Ṛebbi iwakken ara teɣrem s wallen-nwen. Lameɛna amek ara nissin anda tzedɣem ma ur aɣ-tceggɛem ara ladres-nwen? Attaya tin-nneɣ: Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Init-aɣ ma tebɣam ad tetbeɛem leqraya n wawal Ṛebbi, ad awen-nceggeɛ leqraya-agi baṭel s tefransist neɣ s taɛrabt. Ḥesset mkul ddurt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef saɛtin ɣir 4 deg yiḍ di Fransa, ma ur tegganem ara. Tella nnuba nniḍen s taqbaylit ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 11 deg yiḍ di Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Trans World Radio, Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Bessa wala xir, ad isahel Ṛebbi.